Hello, teˇ g'aˇ le le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ August ha pa 30 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, hpuiˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 17, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 17. Hk'e te leh, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ taˍ htawˇ maˇ te ve chaw lehˬ, yawˇ awˬ pon venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ taˍ htawˇ maˇ te ve chaw lehˬ, yawˇ awˬ pon venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˍ ve ceh tiˉ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, hk'aˆ hoˉ lawˬ hoˉ teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'aˆ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve pa taw liꞈ guiˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu hk'aˆ kaꞈ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ kaꞈ, bawˇ shiˍ hteˆ guiˇ ve ceˇ, hk'aw hk'oˆ lo kaꞈ hteˆ ve ceˇ, venˇ hk'aw lo kaꞈ ca hteˆ ve ceˇ. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bawˇ shiˍ hteˆ tcuh tehꞈ k'oˆ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e te-o tehꞈ jehˬ daꞈ leh, hteˆ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, bawˇ shiˍ hteˆ ve awˬ lawn liꞈ k'oˆ ca vuiˬ-a leh yaˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ-a tehꞈ k'oˆ ve, bawˇ shiˍ hteˆ ve awˬ lawn liꞈ k'oˆ hk'aˬ hk'e g'a te ve awˬ lawn bvuhꞈ ve liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh, hk'aˆ hk'aw yaˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ maˍ piˇ ve, go shaw k'o hk'aˬ hk'e g'a te, shaw ve hteˆ k'o hk'aˬ hk'e g'a te, g'uˇ suhˍ chehˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a te ve, awˬ liˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve hk'a peu-eˬ, teˇ nyiˇ ha pa awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ liꞈ na nyi ve yoˬ. Liꞈ na leh hk'a peu-eˬ kaꞈ awˍ ve law ceˇ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bawˇ shiˍ hteˆ ve awˬ lawn henˇ peuˬ ve pa taw, awˬ co paˉ teˇ hk'aˆ lo k'ai leh bawˇ shiˍ, yaˇ teˇ g'uiˬ bawˇ shiˍ ca hteˆ daꞈ tcuh k'oˆ leh k'ai ve yoˬ. K'awꞈ k'ai leh co paˉ lo teˇ hk'aˆ lo ve yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh bawˇ shiˍ k'awꞈ hteˆ daꞈ nyi tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh liꞈ na leh awˍ taˍ ve yaˇ chi teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ kaꞈ bawˇ shiˍ maˇ hteˆ puiˉ law ceˇ. Bawˇ shiˍ hk'aˬ hk'e g'a te hteˆ ve, maˇ shiˍ guˇ hk'aˬ hk'e g'a te shaw maˇ shuˍ, maˇ shiˍ ve pa taw, shu hteˆ keu-a laˇ ve awˬ g'aˇ yehˇ g'awˆ keu hk'e le k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui chi hk'e ceh ceh shiˍ leh na g'a leh henˇ leh awˍ ve kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na liꞈ guiˇ htaˇ k'o maˇ g'a ve le tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te leh, yawˇ hui yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te puiˉ la tuˬ ve awˬ lawn shu aꞈ k'awꞈ na nyi htaˇ, bawˇ shiˍ hteˆ ve k'oˆ ve, liꞈ k'oˆ a nyi leh henˇ maˇ hpehꞈ, awˬ to peu g'a te jawˬ ve k'oˆ leh, a ciˉ te puiˉ paˍ maˍ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh, bawˇ shiˍ teˇ shiˍ yuˬ laˇ hk'aˆ hk'aw lo, hk'aˆ hk'aw lo k'awꞈ te maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh yawˇ teˇ nyiˇ ha pa henˇ ve chaw teˇ nyiˇ naˍ riˍ awˬ hk'aw ceh kaꞈ hteˆ-a leh puiˉ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Bawˇ shiˍ hteˆ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te ve awˬ lawn shiˍ ve ceh tiˉ k'o, bawˇ shiˍ hteˆ puiˉ-oˬ ve tehꞈ shawˍ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, liꞈ guiˇ ve chi teˇ ceuˬ chi, awˬ to pui loꞈ-e leh liꞈ guiˇ htaˇ hehꞈ, liꞈ guiˇ ve chi teˇ ceuˬ chi puiˉ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ shawˉ le le, teˇ nyi le le, mvuhˇ haw awˬ hk'oˆ lo saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ ve bon hkawˇ laiˉ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Naˍ paw hk'aw lo na leh kaꞈ bvuhˆ la peuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn g'aw laˇ k'o, chi hk'e k'oˆ laˇ tuˬ ve, saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ, saˍ laꞈ ma chi teˇ g'aˇ maˍ k'o, chi hk'e k'ai tuˬ ve, Liꞈ hpu hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ ve ca na g'a peu-eˬ ve yoˬ. Ca shiˍ peu-eˬ ve yoˬ. Na sha jaˇ, na mehˍ jaˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ tuˬ ve, ngaˬ hui kaˇ ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na cawˬ-oˬ laˇ k'o, ngaˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ chehˇ-oˬ laˇ, bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ. Bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi kaˇ leh na sha leh nyi ma sha ve ceh mehˉ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na te g'a-oˬ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ shu htaꞈ ga piˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ na g'a ve, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ k'oˆ ve shiˍ-a ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ga piˇ tuˬ mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ga piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh chi awˬ pehˉ keu-a sheˍ laˇ. Maˇ che tawˆ g'a sheˍ laˇ. Maˇ che tawˆ g'a sheˍ k'o, nawˬ ve bon hkawˇ chi naˍ paw hk'aw ceh tiˉ cawˬ-a ve. Yaꞈ sheh te bawˇ shiˍ hteˆ ve awˬ lawn shiˍ-a leh maˇ hteˆ puiˉ puiˉ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ sheˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paw la leh uiˍ la leh, chaw hkawˇ taˍ kaˇ puiˉ la ve taˍ na g'a ve awˬ yanˇ taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hkawˇ laiˉ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, ngaˬ hui bon hkawˇ shiˉ hkawˇ laiˉ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, kaˇ ve lehˬ kaˇ bvuhˆ jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ chehˇ-aw laˇ, tawˆ-e chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ chi awˬ, yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ yanˇ na nyi tuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, shiˍ ve ceh tiˉ maˇ lawˬ, shiˍ ve ceh tiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ to pui awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ la tuˬ loˍ ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 16 leh 29, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18, ka naˉ 18 te 23, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 7 te leh 17 te leh 30 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hkunˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ k'oˆ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ. Daꞈ ve Saˍ laꞈ-oˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ, daꞈ ve kanˉ hk'aˬ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ g'a te tuˬ le tehꞈ ca na la ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ co tiꞈ ha tiꞈ g'a gaˇ k'o, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yaˇ te, haˉ chaw haˉ paˆ taˇ te, shu mawˇ taˇ hk'awˇ, maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ nawˬ taˇ hkanˍ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ nehˬ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Oˇ Saˍ laꞈ-oˬ, bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh te biˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Awˬ, oˇ hk'e yoˬ law k'o, nawˬ biˇ la gaˇ k'o, nawˬ teˇ ceuˬ tiˉ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yaˇ nehˬ chi lehˬ dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo mehˆ hpfuhˇ dehꞈ te leh k'awꞈ htuꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yehˇ ve tawˇ cawˇ awˬ mehˆ tiˉ k'o, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ shehˆ ma awˬ hk'aw lo ciˉ ciˉ peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 16 leh 29 awˬ hk'aw lo yehˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ ca na la ve, Saˍ laꞈ-oˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ daꞈ ve kanˉ hk'aˬ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a te tuˬ le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ lawn na nyi laˇ ve le. Daꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ lo nawˬ loꞈ-e gaˇ ve k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh te-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'aˬ ve teˇ maˬ le tehꞈ k'awꞈ na nyi ve, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve le, Chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ, haˉ chaw haˉ paˆ taˇ te, shu mawˇ htaꞈ taˇ hk'awˇ, shu htaꞈ maˇ heˆ shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ, nawˬ pa nawˬ e htaꞈ yawˇ yaˇ te-oˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw haˉ paˍ oˇ ve, Chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ na yuˬ leh te peuˬ. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ lo sheˍ le k'oˆ leh k'awꞈ na ve. K'o chi yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ ve yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon g'a te yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ceh yawˇ uˉ nawˬ nehˆ hk'aw lo cawˬ ve. Co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon a g'a ce ka ve yoˬ, g'a te yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve yawˇ uˉ nawˬ nehˆ hk'aw lo cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ daꞈ ve kanˉ hk'aˬ ve teˇ maˬ g'a k'awꞈ te tuˬ sheˍ le k'oˆ k'awꞈ na ve law. Ngaˬ te ponˬ ve yaꞈ sheh ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'o, yawˇ te ponˬ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na te ponˬ ve laˇ k'oˆ ve k'o, k'awꞈ na nyi hkawˇ cawˬ la ve. Yawˇ te peuˬ a ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve leh yawˇ te peuˬ a ve leh, awˬ tehˬ awˬ na awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve chi maˇ shuˍ daꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ puˍ awˬ pi co-e htaˇ teh taˍ laˇ ve awˬ liˇ, maˇ heˆ k'o Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te biˇ-oˬ k'o, biˇ ve shawˍ ve. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ce ka g'a jaˇ ve yoˬ. Ce ka g'a jaˇ ve htaꞈ pa taw, Hpaˍriˍsehˇ teh taˍ ve awˬ liˇ hk'aˇ htaꞈ te biˇ ve chaw lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ oˇ hk'e te shawˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ nehˬ chi ve kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve awˬ liˇ htaꞈ te biˇ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. K'o, aˬ htoꞈ ma pa taw Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ shawˍ teh taˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te biˇ-oˬ ve tehꞈ yawˇ k'oˆ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e te te biˇ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 1 te leh 6 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 9 te 13 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve, ngaˬ te biˇ-oˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ pawˍ g'a tuˬ ve awˬ lawn chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ 15:1 te leh 6 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Hpaˍriˍsehˇ hui leh liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo tu leh Yeˍsuˆ geh laˬ leh k'oˆ ve, Nawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw chaw mawˇ hui piˇ taˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te yaꞈ ve le. Hpaˍriˍsehˇ hui k'awꞈ teh taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 12 hkawˇ a cuˇ leh 613 hkawˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ taˍ ve, chaw hui k'awꞈ te teh taˍ ve chaw mawˇ hui piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui laꞈ sheh maˇ tsuhˇ leh caˇ tuˬ caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui ve awˬ liˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te yaꞈ ve le. Yeˍsuˆ k'awꞈ na nyi piˇ ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yaˇ te-o. Peuˬ leh a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na g'a suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ k'o g'a suh ve yoˬ k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ 21 17, bon maˍ ve liꞈ ka naˉ 21 18 21 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, hk'a lehˬ bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui lehˬ hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ ngaˬ geh cawˬ ve nawˬ hui g'a cawˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan tuˬ maˇ loˍ tehꞈ nawˬ hui k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh nawˬ hui te ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui te pehˆ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ hui yawˇ hui k'awꞈ yuˬ tawˆ taˍ ve awˬ liˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, kawˍbaˬ tehꞈ k'oˆ ve kawˍbaˬ. Kawˍbaˬ k'oˆ chaw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a yawˆ yan ve k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ aꞈ, awˬ pa awˬ e htaꞈ caˇ tuˬ g'a caˍ piˇ ve, veuꞈ k'aˇ g'a piˇ ve, g'a nyi piˇ ve, awˬ ceˬ g'a te piˇ ve, awˬ bon g'a te hk'awꞈ piˇ ve naˉ, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a yaw maˇ g'a te k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve. Oˇ ve htaꞈ yawˇ hui aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, awˬ pa awˬ e htaꞈ piˇ tuˬ ve awˬ tan, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve kawˍbaˬ k'oˆ ve teˇ maˬ te a k'o, nawˬ pa nawˬ e htaꞈ nawˬ maˇ caˍ maˇ taw maˇ nyi maˇ haꞈ shaˉ leh hpehˇ baˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, Hpaˍriˍsehˇ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ te taˍ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw sheh htaˇ ve yaˇ hkuˉ te ve paw sha ve yaˇ nehˬ k'oˆ chi yawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ-oˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha piˇ a ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na yuˬ leh te biˇ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ puˍ awˬ pi mehˆ k'o yawˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ teh taˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ-oˬ. Yaꞈ sheh ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan ve awˬ pa awˬ e htaꞈ te piˇ cawˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ cawˇ ve, ngaˬ ga piˇ cawˇ ve, chiˇ piˇ ngaˬ piˇ cawˇ ve, G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ peuˬ nawˬ htaꞈ piˇ tuˬ ve awˬ peuˬ ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ peuˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ te laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, kawˍbaˬ k'oˆ ve chi htaꞈ te biˇ a ve hpehꞈ ve. Chi pa taw yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ yawˇ ngaˬ na yuˬ leh te biˇ-oˬ k'oˆ ve chi, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ te biˇ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ teh taˍ ve awˬ liˇ kawˍbaˬ htaꞈ te a leh, chaw mawˇ htaꞈ maˇ ga ve, shu htaꞈ maˇ ha k'aˉ leh yawˇ hk'aw chehˇ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ biˇ la gaˇ ve k'o, nawˬ k'oꞈ e leh nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˍ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ nawˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh nawˬ k'awꞈ laˬ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Yawˇ kawˍbaˬ te, kawˍbaˬ te-oˬ ve pa taw, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ mawˬ kaꞈ maˇ ga piˇ maˇ te piˇ. K'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ na yuˬ ve awˬ chi hk'e maˇ heˆ. Nawˬ awˬ to htaꞈ naˬ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a ga piˇ ve g'a te piˇ ve, chi ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aw lo coˇ oˇ a ve nawˬ hui Hpaˍriˍsehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ a ceh k'oˆ leh te ve. K'o, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, maˇ heˆ heˆ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo na yuˬ leh te biˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ leh, hteˇ lehˬ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ le. Nawˬ teˇ ceuˬ tiˉ loˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ to a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na yuˬ leh te, Hpaˍriˍsehˇ hui ve awˬ liˇ htaꞈ ceh na leh te biˇ ve taˇ te tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ te biˇ-oˬ ve kaꞈ, k'awꞈ te tcuh ve lehˉ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ te biˇ a ve maˇ heˆ, maˇ heˆ heˆ te a ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ, hpu shi cawˬ maˇ jaˇ, awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ ga gaˇ, shu kaꞈ maˇ caˍ maˇ taw gaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a. K'o, yawˇ te biˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yaˇ te ve, chaw htaꞈ maˇ tiˇ pehˍ ve, haˉ chawˇ haˉ paˇ kaꞈ maˇ te ve, shu mawˇ a mawˇ hk'awˇ ve, shu mawˇ shu jeˬ kaꞈ maˇ sheˉ lai ve, maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ kaꞈ maˇ hkanˍ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ chaw chawˇ awˬ kaˬ lo g'a te cawˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hkawꞈ maˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te biˇ taˍ peuˬ tehꞈ yawˇ dawˇ htaˇ, leuˉ leh biˇ la gaˇ ve k'o k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ maˬ ceh k'awꞈ te tcuh ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ shonˇ k'ai peuˬ ve, hkawꞈ maˬ te biˇ-oˬ ve kaꞈ oˇ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ maˇ te g'a pa taw hk'a peu-eˬ kaꞈ shonˇ k'ai-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ce ka leh g'a ve maˇ heˆ. Teh taˍ ve awˬ liˇ htaꞈ na yuˬ leh g'a ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a ve chi ve htaꞈ yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ maˇ shiˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh te ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teh taˍ laˇ ve liꞈ mehˆ htaꞈ na leh te biˇ ve aꞈ kehˉ, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ pehnˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, ha k'aˉ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ga piˇ te piˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Maˇ te maˇ te gaˇ kaꞈ g'a te ve pa taw maˇ heˆ. Nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ peu iˉ kaˆ beuˬ tawˆ la ve hk'e le, g'uiˬ tuˇ hpehꞈ ve hk'e le, nyi ma awˬ hk'aw lo mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ha k'aˉ jaˇ ve le, nyi ma hk'aw peu yoˬ yaꞈ la ve iˉ kaˆ hk'e le tawˆ la leh shu htaꞈ ga piˇ te piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te biˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ liˇ cawˬ leh g'aꞈ te ve aꞈ kehˉ nyi ma pfuhˇ leh nyi ma hk'aw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'a dehꞈ hpehꞈ tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo hk'e te leh, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ taˍ ve htawˇ maˇ te ve k'o, yawˇ awˬ pon venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, kaˇ ve hk'e le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ a ve yoˬ. A shaꞈ maˇ teꞈ k'o, ngaˬ hui kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ venˇbaˆ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, bon hkawˇ maˇ maˇ shiˍ ve chaw aꞈ kehˉ, bon hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ maˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ la ve yoˬ. Shiˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, aˉ g'uiˬ ha ceh hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na na yuˬ leh g'aꞈ te chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ cehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, chaw awˇ moˍ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ moˍ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ, maˇ cawˬ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ lehˬ, bon hkawˇ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e le, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi lehˬ, yawˇ bon hkawˇ htaꞈ te biˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ lehˬ, bon hkawˇ kaꞈ maˇ shiˍ, bon hkawˇ hk'aˇ suh kaꞈ a shaꞈ maˇ teꞈ. Awˇ moˍ teˇ moˍ lehˬ, bon hkawˇ kaꞈ shiˍ ve, bon hkawˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi hk'e ve awˇ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ le. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw a shu le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ shiˍ taˍ htawˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˇ cawˬ ve chaw lehˬ, chaw hk'awˇ dawˆ teh ve htaꞈ mawˬ taˍ kaꞈ maˇ ga piˇ leh jaw k'ai ve paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui saˍ laꞈ te paˍ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chi ve hpehꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve naˍ paw awˬ hk'aw lo bon hkawˇ g'a kaˇ chehˇ ve, teˇ miˬ kaꞈ shiˍ a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ te. Shiˍ a kaꞈ maˇ te k'o, chi awˬ ngaˬ hui awˬ paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw hk'e le venˇbaˆ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o, te awˬ te chehˇ ve bon hkawˇ tehꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Chi awˬ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ dawˆ teh ve maˇ suh sheˍ ve pa taw, ha k'aˉ piˇ, ha k'aˉ jaˇ, ga piˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ chi ve tehꞈ shiˍ leh, yawˇ ca ga piˇ taˍ ve yoˬ. Shiˍ a leh ga ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ chaw chaw ga piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, ha k'aˉ daꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ leh ga piˇ ve yoˬ. Yawˇ bon hkawˇ maˇ shiˍ a kaꞈ, bon hkawˇ hk'a shuˍ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, chi hk'e le ve chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui buiˇshaˆaˉnaˆ chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, nyi ma leˬ ve, nyi ma hpu ve, nyi ma kehˬ ve, nyi ma maˇ k'awꞈ ve, nyi ma hteˇ ve chaw teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˇ shiˍ shehˍ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e daꞈ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw hk'e le ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ k'o, bon hkawˇ aꞈ kaꞈ maˇ shiˍ leh, bon hkawˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve chaw hk'awˇ yoˬ. A shu aꞈ kaꞈ ha k'aˉ tuˬ ve yawˇ maˇ shiˍ. Chaw aꞈ maˇ dawˆ na k'oˆ kaꞈ maˇ shiˍ, shu mawˇ aꞈ maˇ yuˬ na k'oˆ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Yawˇ shiˍ ve awˬ yawˇ geh cawˬ laˇ ve ngaˬ lu yuˬ tuˬ ve, maˇ maˇ cawˬ laˇ k'o ngaˬ maˇ maˇ g'a tuˬ ve, yawˇ kaꞈ hk'a suh te baˬ tuˬ ve, chi hk'e te dawˇ nyi ve chaw chi awˬ, bon hkawˇ kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ hk'a suh a shaꞈ maˇ teꞈ ve chaw hk'awˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ kaꞈ shiˍ leh, bon hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, bon hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yaˍkoˆ liꞈ 1:22 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nawˬ hui bon hkawˇ htaꞈ kaˇ ve chaw ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve. Mehˆ g'uˇ htaꞈ nyi aˉ leh awˬ hoꞈ ha mawˬ aˉ k'o, tawˆ e ve hk'e le hpehꞈ ve, awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ bon hkawˇ k'oˆ ve chaw shiˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Shiˍ a ve hk'e le na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shiˍ a ve hk'e le na yuˬ leh te htaˇ ceh tiˉ awˬ bon g'a ve yoˬ. Shiˍ a leh maˇ te k'o, venˇbaˆ hpehꞈ ve. Ca taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, venˇbaˆ hpehꞈ maˇ jaˇ. Htaꞈ pa taw le, shaˍ ve bon hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. A shu yawˇ ve a loˍ maˇ baˬ g'a, a shu yawˇ ve laꞈ ka maˇ taˆ g'a, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh maˇ k'ai g'a, awˬ meh ceh hpehꞈ ve, awˬ hoꞈ ha ceh hpehꞈ chehˇ ve, bon hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ chehˇ yeˬ leh a shaꞈ maˇ teꞈ g'a ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ venˇbaˆ hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ loˬ. Ngaˬ hui shiˍ leh na g'a ve hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh leh awˬ bon cawˬ a laˇ ve hpu shi cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui a shu htaˇ Liꞈ hpu hk'aw ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, Holy Land naˉ daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo ca guiˇ a, ca guiˇ k'ai a tehꞈ, saˍ laꞈ geh ca k'oˆ la ve ceˇ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ k'ai leh Siˉnaꞈ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ gaˬ k'o, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ piˇ kuiˬ lo hk'a gaˬ taˆ e leh, awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hkawˇ htaꞈ oˇ kaˬ lo ngaˬ hk'a dehꞈ ca kuˬ g'aw e tuˬ ve k'oˆ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ taˉ kuiˬ teˇ hpaˍ, Shaˍlonˍ hk'aw hk'oˆ lo kaꞈ taˆ e leh oˇ kaˬ lo kaꞈ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ lawˬ tuˬ ve, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'awꞈ laˬ leh, hk'aw pui hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ kuiˬ lo k'awꞈ taˆ e leh, awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ ca k'awꞈ g'aw tawˇ tuˬ ve tehꞈ, saˍ laꞈ geh ca k'oˆ la ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e ca k'oˆ la ve htaꞈ pa taw, saˍ laꞈ chi a htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, Oˇ nawˬ chi feu chi naˆ k'ai leh, awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh nawˬ ca tawˇ g'aw e tuˬ ve yoˬ law k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ oˇ kaˬ lo maˇ k'ai k'ai te leh, aˉ hk'aw lo chehˇ a leh nawˬ te biˇ chehˇ ve k'o hk'aˬ ma daꞈ tuˬ le tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yoˬ, viˉ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, shu htaꞈ k'awꞈ maˍ g'a tuˬ awˬ pon teˇ maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ a. Ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'e, ngaˬ hui g'a shiˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ chehˇ a tuˬ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na bon hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ shiˍ a ve ceh hpehꞈ leh maˇ te leh, maˇ g'aꞈ te leh k'oˆ chehˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, bon hkawˇ htaꞈ shiˍ ve chaw ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ daꞈ biˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, nawˬ hk'e le le ngaˬ hui biˇ la g'a tuˬ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˇ la leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui Covid ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇ haw hk'aw lo bon hkawˇ laiˉ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw, ngaˬ hui nyi ma sha ve, ngaˬ hui ha lehˬ ve, ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ te tawˆ g'a sheˍ ve ceh ceh, bon hkawˇ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ. Bon hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ k'o, ngaˬ hui lehˬ kaˇ ve chaw ceh hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ na yuˬ leh maˇ te ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh na yuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ k'awꞈ te biˇ htaˇ kaꞈ hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'e le, chaw yaˇ htaꞈ maˇ haꞈ haꞈ e te leh, awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ yawˆ yan yan e te leh, shu htaꞈ maˇ ga piˇ piˇ e te leh, awˬ liˇ htaꞈ ceh pehˆ lehˬ lehˬ te biˇ ve ngaˬ hui maˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui lehˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ haꞈ ve hk'e le, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ a shu yawˇ ve awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ haꞈ leh, hk'a shuˍ shuˍ nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma peu tawˍ daꞈ leh hkanˍ caˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shu ve hkuiˉ nuˆ htaꞈ tcuhˉ leh shu ve awˬ guiˬ k'uˉ awˬ hk'aw lo chehˇ leh na g'a piˇ ve hk'e le na g'a leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e shu htaꞈ kaꞈ haꞈ piˇ ga piˇ g'a ve nyi ma taˍ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la htaˇ hk'a gaˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hpehꞈ la taˉ leh, ngaˬ hui htaꞈ ga la taˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ k'awꞈ ga piˇ htaˇ, shu ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ ngaˬ hui loꞈ e leh ga piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ htawˇ awˬ ceˬ ve nyi ma k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyiˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Hk'a dehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ leh hk'a gaˬ te biˇ g'a tuˬ G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ. Awˬ to htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ kanˉ te kaꞈ, chaw yaˇ awˬ pon te maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw keu taˍ leh kanˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a piˇ teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, awˬ yuˬ yawˇ hkanˍ daꞈ ve teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Covid a naˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ ve hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve na ve gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, a naˬ a gawˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve, nyi ma luˬ ve shoꞈ shaꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh awˬ bon g'a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le piˇ laˇ sheˍ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ ga laˇ piˇ-oˆ.